Tingzin magayna tei riulou e. Kumna, magayna tuang khou gaymei zau, hei ni gaymei tuang timei khou guang kariulouna bam bam hei peyna thungc ku e, neihla e. Kumna asei tuang program hei katina pa keylou ni e. The first Rongmei Nurses Delhi NCR Get Together, April 6, 2024. Kumna aniu tuang theme ruina United in Compassion, Empowered by Care. Kumna aniu tuang banner khou hyloumei ta the. Kumna hei lakang hei aniu tuang logo hei kapiru khou naploumei ta hei aniu tuang logo kin use swna bam tan the aniu Rongmei Nurses khou. Kumna mei logo ha aniu masei kathui hamei thei kai ta tini, tabui ta tini mei logo ha tat lake aniu tina publish sw ta kan the. Kumna aniu tuang chief guest ruina aniu rui zian tina, zianlouna, kawlou tina, ganglouna bammei, sakhwang swmei Pou Lucas L Kamsuan, Joint Secretary, Department of Public Enterprises, Ministry of Finance, Government of India. Guest of honour ruina sakhwang swmei Pou Levi Thaymei, Chairman Rongmei Phom Delhi, Assistant General Manager, Airport Authority of India. Kumna special invitees, aniu rui special list down sw kailou twna, invite lou twna ganglouna bammei, Reverend Doctor Kamthui Panmei, Pastor, Bethel Congregation Delhi, aniu tuang Delhi khou, North Delhi khou bammei aniu Pastor Kamthui the. Kumna Reverend Kadimma Gangmei, kamei taw ha ganglou mak he. Kamei tini kawlou tuang e, Gospel of Grace Church, Delhi. Pastor Juda Pamei, Rongmei Christian Fellowship, Delhi. Kumna ataw tabui ta aniu tuang Pastor Juda the. Doctor Lily Gangmei, CMO, Central Leprosy Division, New Delhi khou. Doctor Lily kamei meeting naina katina nian gang katina information tiiloumei e. Doctor Menzi Lungdangmei, MBBS, PDCR, MBA, attending consultant swna Medanta khou, Medicity khou kumna bam e, Institute of Urology and Robotic Surgery khou. Kumna Pou Gainilung Panmei, Deputy Legislative Council, Ministry of Law and Justice, Government of India. Kumna asei tuang program hei ring pulomei aniu Rongmei Nurses Delhi taw kangdungc bam mak guay ruina, magayna director the, magayna katuang katuang kathau thayna aniu guay ruina lang kalou ruina kum tuang program hei asei hei tang tangna bam tuang e. Kumna magayna bam zuina bam tho, kumna magayna kamei kamei sa nimei hamei sa the, katuang katuang experience share swmei ganv kani nai tini mi ta magayna kaganv lana o. Kumna mei ganv ha magayna kaganv ta magayna khang laa towmei tuang ganv twna sisini khou ruina kariatlou tuang the. Kumna magayna khou kariatlou nimei khat ruina phone ta magayna silent lou khou. Kumna emergency nai tei attend sw tu silent lou khou. Kumna ai moderator, asei tuang program khang moderator dingna bam hei Ningthuiliu Kamei, executive member the Rongmei tuang Nurses Delhi, NCR tuang. Kumna nursing officer, transplant coordinator, kumna program manager, seidauna kan ai promotion phang e, senior program manager, kumna Artemis Hospital khou tana bam e, tau tau. Kumna ai ruina sw chamlou namei moderator Lu Indrani Riammei, kamei tini khou ganglou o, zalouna. Kumna kamei ni aniu tuang Rongmei tuang Nurses Delhi NCR tuang kamei the, finance secretary group khou, daw ra bam hei masei peyna howlou ni ra bam khou e, kumna tingna bammei, aniu tuang sinsuimei kamei the, kumna Indrani, kamei han ni nursing officer the, GTB Hospital khou, tau tau tana bam e. Kumna aniu tuang first session ta Indrani ruina kaganv talou sw. Meic guayna gaymei tingzin. Daihna dai. Excited swna ni, Rongmei Nurses Delhi khou hospital daina bammei. Aniu guay tuang Rongmei jati khou ni maansei peyna bam e. Khou kummei facilities samei, underprivileged ni bamna private khou treatment ta kaina bammei guay ni nai bam e, kai twna gut guay ni kumna. Sei aniu tuang specially stress swmei ha, aniu ruina out of our own home, Delhi khou bam bammei maansei nurses, Rongmei nurses guay hei peyna bam e kumna. Aniu ruina financially ni tabui cho kha ngam mak bam khwan sini guidance sw tiilou nimei twna hei tuang get together hei specially hei tuang khang aniu ruina swlou tuang the. Meic guayna neihlana programs, duimei program khwan sini luaimak san bamna neihla sa khou na, program tuang highlights lou ni e. Opening song by Lu Helen Kamei, aniu team ruina laalou puni. Mei ta luai thei opening prayer, Reverend Doctor Kamthui Pamei, kamei ruina laalou puni. Mathang khou welcome speech, pi neihla Mary Alex, aniu guay tuang president, Rongmei Nurses Delhi NCR tuang president ruina laalou puni. Mathang khou self introduction by all the nurses. How gay kamei nurses guay ruina kaniw tuang zauc silou puni e. Na speech from chief guest, Pou Lucas L Kamson kamei ruina tilou puni. Mei mathang khou 10 minutes break. Tea break tu tea hilou e, tiki tea tu mak khe, tingkhay tu tilou ni e. Kumna, tea break tei luailou kani thei second session khou nurses guay tuang dance. Nurses guay ni dance ni ti de. Special dance na e na. Ta hand washing dance na kau e ni. Meic guayna zauc zauc khou ni. Thei hei ta luailou kani thei, short speech from guest of honour, Pou Levi Thaymei, kamei ruina laalou ta puni. Mei ta luai thei short speech from Rongmei nurses. How hei kazanc swna hilou e, tiki kazanc swna hilou makmei guay ni, aniu guay tuang experience, self experience tei share swlou nimei guay ta hei kum kaganv ta laalou e. Mathang khou short speech from special invitees, kaniw ruina lasa gaymei, tuimei lasa aniu khang tilou nimei nai thei, hei ganv ta ni laalou e. Mei ta luailou kani thei vote of thanks, aniu tuang secretary, Rongmei Nurses Delhi NCR tuang secretary, Regina Kamei, kamei ruina laalou puni. Mei ta luailou thei closing song, meic guayna ruina swan cham nimei lu dai the. There shall be showers of blessing. Suaihiam nei na luailou ni, lu ta swan cham puni. Mei ta luai thei closing prayer, Pou Juda Pamei, kamei ruina closing prayer ni guay khang, zianmei sacrifice swna, nakan chamdan bammei guay ni nai e, behind the back, behind our back ni, namei guay khang tei ruina kamei na closing prayer khou kamei ruina kum kaguayna tei laalou khang the. Hei, shortly, this is the, hei ruina aniu tuang program short highlights lou the, namei guayna kaluaina na thuanrimei sw e. Tau hei, guang ni guang tang ngam pat pu the na, aniu tuang program mei khou mei sw diu ni. First, opening song, Lu Helen Kamei, kaniw tuang team tei guangna stage laalou o. Together we shine, a beacon of light. Embrace each other with all our might. Proudly we raise the flag of unity. For our values suan chuyna suan keylou kan the, lu Helen Kamei kaniw tuang team ruina. Aniu nurses guay ni simei de, lu ni suan nu, dance ni sw nu, ramh guayna multi talented nurses guay de. Kumna meic guayna lu suan chuyna suan keylou kummei khang tei ban tap chuyna taplou kho. Mathangc khou opening prayer, Reverend Doctor Kamthui Panmei, Pastor Bethel Congregation, Delhi, kamei ruina kaganv ta laalou pu o. E tingkauh tuang bammei, Poubauhmei Jisu Khrista Pu, Khrista tuang Ravguangc, aniu Pu khatni aniu Ravguangc, from time immemorial, nang rui Ruangmei tei hei zaat khat swna preserve swlouna, asei hei kummei tuang lulung kumna nang duang khou bammei ta charyn de Poubauhmei, nang ta thuanc ku e. Nang tuang taanv ta makumh pumei ganv khou, aniu lungning ruina makumh thui ngam mak ge. Aniu tuang kalummei ta nang khou tii e. Aniu tuang adoration nang khou tii e. Nai bammei guay hei Poubauhmei hymdaihmei kapuamna hei nang khou ascribe swlou e. Kumna sei hei, nang tuang charynmei tuang taanv Ruangmei pui nunc thiu, khatni nurse nunc thiu, Delhi khou guang kariulouna bammei pang ruina, kaniw lungning gaymei, chwn gaymei nang rui tiilou tina, nzianmei tuang taanv, kaniw tuang theme khou hyloumei kumna, united in compassion, united in compassion, empowered by care. Hei kummei tuang laikang bang khou kaniw guang kariu lana, Ruangmei tuang pui nunc thiu, khatni nurse nunc thiu, puzang khou taimei nunc thiu swna, swnuh nau ni mei khang khalou ne twna kaniw ruina lungning dai palana kaniw tuang panty kat palana, sei reyliangmei tuang gathering, zauc thaymei khatni kaniw tuang puam ta introduce swmei tuang, ramh tei maansei rui thayloumei tuang sangkang kam kahou tini guangloumei ta ni pu e. Sei aniu guang kariuna bammei hei zauzian e, mata khat, nang ta thuanc kumei tuang taanv, khatni sazimei, suanzimei, taanzimei ni sei ta kai nimei duan naina bam e. Hei guay guay nang rui suaihiam tikeylouna, nang tuang hym khang taanv pat ngam khang khalou pu o, sasuanmei kapu mak khou ni twna siloumei tuang the. Meic gu the nang tuang hymdaihmei khang mei tuang Ruangmei nurse, Delhi khou bammei puam tei hei nang rui sisu tho, maansei azu suaihiam laa towmei puam khang ni tho. Aniu tuang duan kahou mak khou, duan kahoumei le, khatni aniu tuang pum, aniu tuang nanu, aniu tuang puam ta meic kumei le kazauhna nang khou kailouna Poubauhmei Jisu Khrista tuang rui nei tuang the. Amen. Nim mathangc khou, aniu tuang welcome speech, api neihla aniu tuang president, Ruangmei Nurses, Delhi tuang aniu tuang api neihla ruina kaganv tuang laalou tu. Gaymei kala, ai kating ni ta sa nimei, kala ni tina kau tho. Tuang, la sa ta tina baihmei tina niu, chu pat than mak puni than mak ge kum chu tiki. Ruang la sa bam tuang di dui. Kumna azanc thu neihla tu the. Hei tei, neihla twmei tuang thiak ni, kalai kathuk pare na ni. Ka, aram, ka, east thu bam nunc rui bai the, kumna, ka thu north, west, south ni hei tei kau bai bai na kau khwan tina. Rui kha rui thu Tamenglong le, Delon zat chu rui thu, azanc thu, Leilo tu the. Rui kha thu na, Papum de hang, Ruang zat chu bam nunc rui na, ram thu, azanc thu, Leila tu the. Kanei mei, aniu hei middle khou ni bam nunc rui na, azanc thu Neihla tu the. Hei azanc the. Hei kumna, meic gayna guanglou bammei nunc ta ai thuanc riu tuang the. Ai president sw rui bammei ta, president swlou tho twna hei reyliangmei, aniu tuang get together khou sei hei, swlou zan rui tuang tu hei ning the meic gay ta ta. Kumna, reyliangmei khou, damloumei kaipouc, tingsaengzaeng ring bammei pu ta thuanc ku khou, kumna kaneimei khou, asei, guanglou bammei, thiam thau, ruina meic gayna hei tuang ngai ti hei, aniu guang kariumei tuang ngai ti hei, kalun tiluilou khang, aniu ta encourage swlou bam khang twna, meic sangmei daihmei guay, oja nunc guay, ravchap raliang khou phungc bam guay, ni tuang pastor guay rui sei guanglou bammei ti thuanc ku the. Thuanc ku sw ding the, kaniw taanv kei hak bammei nunc na lan de, kum chu tiki, aniu ta nzian lang lana, aniu ta tiki tiulou khang na guanglou tang tuang the. Khou thuanc ku ding the, kumna bam bammei guay, aniu tuang profession khou bam bammei guay, nurses guay ta, kaniw tu rui duty arrange sw lana, night duty sw rey lana, ICU le, medical, baih baihmei intensive care khou bammei guay kani ryanra hak bam tuang e, kum chu tiki thu kaniw ta tei, kumna ryanramei ta tei ping lana hei tuang function khou success swlou khang twna kaniw rui na kumna duty tei mpeyna zat swloumei guay ta ni thuanc ku the, kumna thuanc riulou the. Kumna aniu tuang hei theme khou ni katina salou ni e. Kumna hei tuang theme ni akhang suang thu kahak e. Kummei zaeng khou rui na, lalang zaeng khou rui na katina salou da khou. Kumna aniu tuang theme khou thu United in Compassion, Empowered by Care sw the. Kumna hei ningthui ni sa suina salou kan the. Kumna ni tina salou da khou. Hei lat thu, ai thu kahak e, ningthu hak e, kazi hak e, ni kage nai hak e na ning e. Kumna kalam thu, ningting tangmei guay sap rui sa ti thu, nurses are the backbone of the society na sa kan ni ni. Kum zaeng rui na, aniu ni Ruangmei rui sa ti thu, nurses hei manpui akhat e na sa kan e. Kummei zaeng khou rui, aniu rui na cooperate swna, lungchamna, latchamna, hakhat le khat ta zay kadiuna kum sa kan khou, suanmei ta tei tichamlou khou, tigaylou khou, titatlou khou, kumna aniu ni society khang taanv khat swna khou tatlou khang e na lwm e. Kumna khat khat ta ni hei kha tat tan, lungcham tat tanna, kumna tei tat tan mak khou twna ai na hei karian tuang the, gaymei tuang khou ding the. Welcome sw de the, kumna thuanc tuang khou ding the, tuang khou. Thuanc ku the, api neihla rui na welcome speech duina gay hakna salou kan the. Kumna tau program khou tu hilou mak khe tiki, aniu nurses guay rui na nzianmei kaipat katitna thiammei, aniu tuang nzianmei invitees guay, nzianna gangloumei guay khang chamdaloumei nai e, kumna api neihla nang dinglou dat kham o. Aniu tuang gift tuang kabat tei ni salou o. Tiipat nimei tuang tei ni. Na, tawmei ganv ta laalou khou samei thu, aniu maansei ryanramei ganv khou tapat nimei ni nai puni, kumna mei tuang nzianmei kaipat tei niw khou tiilou rey ni e, twna kaganv taw tiiloupui tuang e. Ramh ta guanna khou, hei jade plant, aniu tuang gift, jade plant the, hei tei, hei tuang kaba ti thu kahak e na sa e, hei jade plant tei, oxygen tiimei tuang plant the, oxygen sa thu aram la rui twna, air purifier ta sa the English rui, hei tei puan simei tei tei, gal lana, puan gay ti ta, hei tei, aniu tuang nurses tuang symbol tei la thu la he, nei, kum ta aniu ni, nawmei ta, nawmei ta kumna thay, kaniw khang helpless nunc guay, ta tei seva sw tei, hei kaniw tuang leina ta tei tigay la lung ti thau na, tiring thau dat tuang the twna aniu, hei symbol the na ti tuang the. Nangniw hei, hei lui makmei tuang, kaipat the kum se ne, nangniw sinsw chui ni sinsw lou khwan na na, ning e ni, ni zang mai e, ku hei. Hello. Api neihla rui na, anu tuang chief guest, Pou Lucas L Kangsuan, nzianlouna, sir rui gang na ke, na bam rui ding thana rui, receive lou. Makai na bam, receive lou lam tho. Kumna, api Kungliang, api Kungliang, api Kungliang aniu tuang senior nursing officer, Chacha Nehru Bal Chikitsalaya. Kamei rui apou Libi Thaymei khang tiilou o. Apou Libi Thaymei aniu tuang sw khang swmei. Thank you de. Api Regina rui na aniu tuang media, sound system khatni aniu tuang banner, logo siamloumei khang ready swlou o. Kumna, reyliangmei khou Pou ke, ai thu sa twna, sir Azuak sa tin the. Na tuang camera ta mata khat fix swlou ra ke kang dinglou khou mo. Ka aniu tuang, hei sir Azuak kamei rui mpeyna aniu khang kaganv tii pat lana starting khou rui kaphian zauc bammei the, mpeyna khang tu e. Kumna aniu tuang Delhi khou bammei san kanu khalouna bam khang the. Kumna second khou Pou Hanei Guang. Sir ni aniu tuang cameraman nunc lun hou si se, hou ga ha kaploumei na sir ni. Kumna kamei ni aniu ha media tuang na mi sa the, YouTube khou aniu ta ti thaulou namei kabaanv khou the, kumna mpeyna aniu ta mpeyna lwm gay the. Kumna aniu tuang banner khatni logo, kumna aniu tuang dalouna bammei, how gayna dalou bammei, kamei na katuang brain mpeyna siau e ka the, kumna. Twna guay rui na mpeyna disturb sw tina. Kum tina, mei logo hei starting aniu tuang program kaphian rap rui na kamei hi pat, hi gut, hi pat, hi gut na mpeyna dualoumei the. Kumna Pou Colin Golmei, ganglou o. Peng thu bammei sai the, gang mak kha. Katuang right hand. Api thaymei gang laalou thum the. Api thaymei kin, kamei rui na reference tiilou tuang the, Colin Golmei ha. Kumna swsuina swlou ding e. Zimang kalan aniu rui kamei ta mpeyna disturb sw the, kumna api thaymei rui coordinate swsuina swloumei ta thungc ku the, kumna. Api thaymei khang ni gift thu tiimei tuang so tiki aniu nurse cham thena ni. Kumna ravang suaihiamlou tu tho, thungc ku the. Kumna aniu tuang semrui swmei nunc kin nai e. Semrui swmei nunc ta aniu next khou la, cooking team ta next khou gang dat tang the. Kumna aniu tuang special invitees ta api Kungliang rui gang rui ke, zianlouna tina ham kalou o, gift ta. Sir, reyliangmei khou, Doctor Kamthui, Pastor aniu zianlouna, nabam rui gangna, receive swlou o. Magayna ban ku ta lou o. Kumna aniu tuang Pastor Kamthui, aniu rui na phone sw bu ganv khou Pastor Kamthui rui na, as, mei thu kahakmei tuang program tiki, ai tabui tabui nai bam se cancel swna gang ni de twna. Gangloumei aniu Pastor re, mpeyna thungc ku e. Kumna Pastor Kadima gang mak khe, taw hou mak khe, aniu rui ti kan the. Kumna aniu tuang Pastor Juda, aniu tuang Rongmei tuang Pastor, aniu tuang Pastor Juda tei gang lam o. Thungc ku the, kumna next khou Doctor Lily kamei gang khang pung the, Doctor Mezilung gang khang pung the, kumna aniu tuang Sir Gainilung Panmei, Deputy Legislative Council, Ministry of Law and Justice, Government of India, Sir ni kamei gang chuina kaganv rei pan neihlana gangloumei ta mpeyna thungc ku the. Kumna nangniw tuang advice aniu mpeyna kahaw e, kumna nangniw tuang, aniu tuang nurses khang katiulou nimei guay, aniu kaganv tii puni mei ta nangniw ni tina chamdana lou bam pu. Kumna Pi Kungliang taw thu, Pi Lily le Doctor Mezilung aniu bam ta pung the, kumna aniu rui sw taw thu hei. Taw gift tii patlou namei lang ta hei the, ganvsuangmei nunc khou thu aniu next session khou la dat kan the. Kumna aniu tuang nursing officer, GB Pant khou tana bammei sisters, mpeyna kaniw lungning daina khatni aniu tuang function khang rui twna, chamdalouna bammei tuang nai e. Hei tuang ganv ta ataw aniu tuang nursing officer Achun khatni Athem, kanei GB Pant Hospital khou ta taw tana bam e, kanei lu chamdanmei how kanu gay nimei chamdanmei, chamdaloumei ta taw kaganv khang laalou the. Guayna neihlamei kalan. Ai thungc ku e sa ganv tiiloumei, kena ni salou thungc kia, kai khut lou. Kai khut guay phungc ngak nu the. Kumna ganv tiilou ni thungc ku the, aniu rui saloumei lou ha. Carry the light twna sa the. Thuanc ku the, Athem khatni Achun kaniw tuang team ruina lu gay kanmei light. Aniu nursing tuang first lamp lighting twna nai e. Lamp lighting khou hei maansei guay ni ruina aniu guay tuang pledge lamei ta ningtow gay de ni. Okay, light tuang aniu tuang mpeyna aniu tuang life khou relate sw e kumna swan suina swan keylou kummei kan tei daina thuanc ku the. Kumna mathangc khou ntaw ruina nai da bammei thu self introduction by all nurses. Kaganv hei ta aniu ruina Delhi khou bam e, Manipur mei de, Ruangmei de tw bam sini hospital bai bai khou taanc bammei thai layna aniu personally khat sin meic lun thayna mak ge. Kumtina kaikhunc khatna swna aniu hei group, WhatsApp group form swna thu bam e, active swna bam e, passive swna zaucna na bammei ni nai e. Kumtina taw kaganv hei meic guayna family kaikhunc khatna swna thayna khang introduction hei kumna kaganv hei laalou khou, Api Kungliang khou ruina kahow puni. Api le, api nei lai le nang nei starting swlou thu ni. Guang ka, lu khou guang dingna salou tho. Lun how gaymei kian. Media tei nam suina namlou o. Meic guayna ta guaymei kalon. Kalon, mei kalon de. Kalon de kama. Azanc rui Kuliang Pamei the. Ki nangniw WhatsApp khatni tabui khou cho, syan transfer khang khou Kuliang aduada how bang e tei. Tat mak, azanc ling khou ra the ki. Hei tei, certificate khou wrong spelling la twna hei tei kumna account aduada kanei na the. Ki azanc ling khou Kuliang Pamei the. Kumna ai hei, Chacha Nehru Hospitals twmei thu pediatric hospital the. New Delhi government tuang hospital khou atau swna taanc bam e. Kumna atuang original place ruina atuang original village aram aniu Manipur thang pat dat ri khou Dailoumei the. Kumna tabui sa khou na. I am married, but to be frank, I'm a single mom with one son. That's it. Neila Mary Alex tu e na. Ai, zuang na rui kum pua ta tei. Neila Mary. Zuang mei tu Mary ti ta tuang pula ding se. Neila Mary, nui e na. Zan, zan tu mung tu pula kai ning kita. Oh, ai ho Neila tu the, Neila Mary Alex. Alex no, akai pu zan ni. Kumna taanc bammei thu RML Hospital khou. Kumna ai tuang department mi sa ri khou tu. Operation theatre khou bam e, kumna, ai 96 sw join sw ti hei na, Jubilee ni luai hei na ni. Silver Jubilee ni luai hei. Kumna kha, ai single tu ram khe. Kum so tiki almost like a single mom, atuang, ai better half is in Manipur ni. Kum timi zang khou rui. Hei khou, Srinivaspuri khou atuang half family, ana pui le, anei khou na hei. Thank you. Aniu tuang General Secretary tuang sa. Hello, hello. Azanc thu Regina Kamei tu tuang e tiki, after marriage, it's Gangmei. Now I'm Regina Gangmei. ta, kumna Regina Gangmei finally. Kumna, ai, kata kata kakiau ni sw e, kumna, ro kham tu. Kumna, it's a dream come true for me, ni sai di kumna. My dream come true samei khou the, atuang tuang lungning khou ai naimei lat samei the sai thu ni. Kumna WhatsApp group hei nu last year 2023 khou create sw e, ai rui create swlou kan the. Mei ganv tu, mansei lau hak de, ganv ru, ganv sui, kum hei khou ke, ke, ke. This year hei 2024 rui na, 146 lou the ni. Bammei tang hei, mansei kasa kasa exit sw ni nai e, mansei kasa, tabui kalam chu sam tu thay mak khe ni, kasan si sam ni, thay mak khe, kumna karu zi tei thu thay mak khe ra ni. Kumna atuang dream thu anu guay hei collaboration sw ra khou, private hospital, government hospital, we are in different hospitals ni, anu guay hei ganv khat ta ryanramei, ryanra rian mak khe kumna, karuna collaboration swna networking naina anu guay hei khat khat ta kha kari khou twna, swmei tuang plan ni namei hei ni. Kumna RML hospital gangmei ganv khou example khou, api neihla daeng gangmei ganv khou, api neihla ni karana ri ryanra the, Monica ni karana ri ryanra the, patient khat gangmei ganv khou. Anu hei coordination naina khat khat, coordination naina morning ganv khou kanu rui na help sw the, evening ganv khou anu rui help sw the, kumna night ganv khou thou thou ganv khou samei di kum collaborate swna help swna the, hei ti kum example khou, neihla hei tu leina cho twmei ganv khou, katuang katuang hospital khou kum thalouna, kum collaborate swna help swna khou twna, unity nai khou twna ai thu request sw ni e. Ni mei khang na rui na sei, dream come true di the sei tuang kha. Na, ai khou thu RML hospital khou taanv e, na CCU department khou taanv e, cardiac tuang department khou ni. Kumna how tei bammei aniu tuang worker nunc, doctor nunc tha, ye to dil ka sister hai sana ai na. Heart ka sister. Any kind of heart problem, akhou contact sw thu, ai rui ngammei level khou ai help swlou ni de. Echo thaymei, CG thaymei, any message tha gang thu, anu consultant nunc ta tuang sa nai kum discuss sw tu ni. Kumna any kind of heart related problem ai help sw ngam de. Monica na thu rui ortho tuang any related ni, Monica khou api neihla khou ni, OD khou bam thina kamei rui ngammei level khou kamei kum sw ni the. Katuang katuang department ta specify swna mention na swlou o please, so that we can help easily ni. Na, mei salou nai kum luai kan the. Mei khou rui, kum mathang mathang kum palou tho, mei ta luai sa the, kum back khou tu rui na kum mathang mathang palou tho. Zan rui na Jimmy Kamei kaw e, ai Ringnailuang Loktak Project khou rui e, kumna ai taw Lady Hardinge Medical College, ENT department khou taanv bam. Married or single? Ana, tuna pui kanai. Anu tuang introduction khou married single samei important ki nai the. Social media ta puni na si. Kumna, susei na swlou. Azan rui na Kiuguangliu Gonmei, ai Tamenglong thang rui the. Taw taw rui na South East khou bam e, kumna ai rui na South Children Hospital khou, Obs and Gynae Department khou taanv bam e. Single. Azan rui na Victoria Kangmei, Holy Family khou bam e. Okla khou the, New Friends Colony, Fortis le, na na the opposite khou na ni the Fortis Escort le. Ai, na chalung khou mei. Single de. Aniu tuang media le sound system le single dui. Kaliu Kamei, I'm from Tausang le, presently, Holy Family Okla khou ni taanv bam e. Ai rui na ICU 1, general ICU head to everyone can help me. And single. Azan rui Asaliu Kamei kaw e, taw Holy Family khou NICU khou taanv bam e, mi the ana kanei nai the. oncology OT khou taanv bam e. Ai 16 years thu tei ai bam bammei ni, IRCH, alung cancer department ta IRCH sana thei nai ni mei. Mei OT join sw rap rai, OT ta kum bam the. Na ai mi the ana kamei 10 years old boy nai. And I want to thanks every organizers for this successful program. Thank you very much. Pading nang khou nunu rui sani, sanimei salou o, kumna khat se limitation mak ge kaganv ta. Gangmei Mazakui, ai Sumi Hospital Safdarjung ram ta me, ai single, NIC department ta. Single guay photo nam ti khang kaganv tina ti sengmei lou tio. Tau pat twmei ta ni photo nam tham mak kina. Single guay ta kaganv tina la sengmei lou o. Azat ai thani niu Monica sai. Actually, ai lungzaengmei de kum sini, born and brought up Nagaland khou bam na. Na, ai thu single mei, akai pu sipai de. Ai rui na tang bam e, trauma ward khou ni, neuro, ortho, surgery, ICU khou. Tang ni da nap song ha. Next, next. Thailou na. Oh. Back to rui gang rap tu. Azan rui Thailou na na sai mei guay mei rui thu ni. Tiki aram nei tu rui na kaw thu Thailou na na kaw e. Ai rui na ILBS Hospital khou taanv bam e, OT department khou ni, liver transplant OT khou taanv bam e, thow mei, kage nai na gutmei nai ta thu ni, contact sw the kumna, ana kathumh nai the, mi the, Delhi khou swna thu, number hei kei si the na sa. Community, family dai ni kage nai de, kaganv kasek khou thu ni. Meic guay mei, family daimei ta kahawmei guay ni, Delhi khou suak nunc thow mei, pisa sin dui khou ta pingna, na guay gay pingna bammei ni gay na nai na ni, kummei tiki thu, hei tei pinglou thuina, hei taw single sw bammei na ni get ready swlou bam khang. Next. Hei ta, kanglou khang tu. Pi tai bai. Asei hei hall hei kati kathiam mei ni. Ai allow mai the. Dai thau khe, hall dai khe. Ni. Kumna ai hei Kalaruang Kaizengmei sai the, Thainingkhul, Bishnupur, ward number 7, Manipur rui kan tu the. Apu Zalan rui Pou, Langganglung Pou Thaymei, Khulakpu rui na Polamei khou kamsung the ni. Kumna kina azan rui Thaymei lu, Kaizei lu, Kaimei pui, Pou Kilasung, Kapum Kaidinzei rui na Kai Lau the. Akai pu zan rui na Ningtinglung Kaimei Amos ni thay e. Kumna ani mi tan the. Kumna ana lu nai nai e, Narai rui na Nancy Kamei. Kumna kamsung rui na Lani Thairiu Kaimei kau e. Ai ni Fortis Hospital, FMRI, Gurugram khou tei ni, as a nursing in charge in radiation oncology department khou taanv bam e, thakumhmei khalou kagi nai bam e thu, kumna ai ni ready swna bam e, twna ti khat ni tu the. Kairuang ta hei pari ta bam ni e, Manipur thu hei bam ni si khou tei ning e. Ni, tam, government job phang bam ni, Manipur government job phang ni bam si khou tei ning e na ni. Kumna Manipur tu bamna puipu dang khou, naipou dang seba sw bam ni mi sin the na nunc ha. Kummei ki mei tuang, anu ni tuang phuam organize thau rap rui na mei lu ning khang sw, swmei khat nai na, samei tuang thu. Puipu naipou tei simrui sw ngam mak sini thu, anu nunc ni kairuang tui gut ni kam ti thu. Asei anu nunc ni simrui swna kan guay khang financially taanv ngam mak sini thu, physically and psychologically ni support tina kha rana lung e twmei hei kum ning bam tuang e. Kumna kailuang sw kunmei guay ti hei kha rana lungmei hei puipu tei nai pou ta khana semrui swmei khin e. Kumna lau ni na bam tuang e. Kumna thowkumhmei khou nimei nai the, kumna thaymei tina e. Kumna Sister Hitler twni thei nai mak e. Zara kumna swmei khou e, pura Hitler de. Ai, azanc ruina Dizolu Gangmei, ai Chingmeirong thumei de. Ai ataw Gurgaon khou bam de e, Artemis Hospital khou cardiac zo. Thank you. Azanc rui Niamthaina Gangmei, ai khou kan rui. Ai taw Medanta Gurgaon khou Riverton Salon khou tan. Single. Ai ni single sw bam ni e. Azanc rui Gangchuiliu Panmei, ai Fortis Escorts Hospital Cardiac Department khou tan bam e, OT khou. Ai Khoupummei e, single. Gaymei kalan. Alat tik tina mix up sw the, apui rui na Tamenglong, apu ra Khoupum. Kum tina alat ra arana sin phap ta kum mak. Ai taw sister Thailiu na thay ding e, katuang kazin ni. Ai ni BLK Max khou tan bam e. Liver and gastro department khou, endoscopy department. Thau, thaynamei, kailuang thumei kanu, endoscopy howmei tha, ERCP swnimei nai the, howmei tha gastro khang problem kanu nai sa the, ahou kum contact sw. Kum ki ai ni kapeng tat khang, India patlouna kapeng tat khang ready sw bam e, rav kalumlou gay yom gayna. Ai ni single the. Azanc rui na Gaychamditliu Pamei na kaw e. Nam gayna Catherine ni kaw ni de. Tung ku the. Azanc rui Thuanpilu Gangmei kaw e, Khoupum Bidimzaengmei the, kumna taw Apollo Hospital Jasola khou oncology ward khou taanv bam e, kumna single de. Azanc rui na Ginthuiziliu Kamei, Sanram Village, Tamenglong District rui the. Kumna ai ni taw taw Apollo Hospital khou Medical Surgical Oncology Department khou taanv ta bam e, single de. Azanc rui na Gaychuiliu Phoumei, Khongsang, Tamenglong zang rui he. Taw taw Apollo khou ai taanv bam e, gastro ICU khou, single de. Azanc rui Mungpungko, ai kan Apollo Hospital rui de, post renal transplant ward khou. Kumna ai la Jiribam tu rui. Thank you. Meic guayna gaymei kalan, azanc rui na Kamei Athiam kaw e, tuang kailuang rui na twna Sanzinthangmei Phanmei the. Taw taw ai department khou bam e, kumna tuang department rui na acute heart attack and brain stroke unit the. Nai ta single de. Meic guayna ta gaymei kalan. Ai Ataw swna currently Dimapur khou bam e. Kumna ai ruina GB Pant Neurosurgery OT department the. Kumna bai sa tuang mak khe, ai single de. Meic gay, meic gay, meic kalan. Azanc ruina Luzianliu Gangmei, ai Phungringlongmei the. Meic guaymei rui thay ni kan tuang ne, side pass guang khou ni pum deng khou na ti the. Guay dui ni si zanglou ni mei ni guralou nu de. Ai taw taw swna thu, san permanent khou taanv bam tuang e ki recently ai resignation tiilouna, kum mata khatna theklou ni, na thek guang tuang the. Ai liu salou luai the, ai thu single hamh mak khe. Mei na ta neihlamei kalan. Azanc rui Bina Kangkauhmei kaw e, ai Burari khou bam e, kumna permanent address thu ai ni Jiribammei de. Kumna ataw taw swna ai Kapil Hospital khou OT department khou kumna tana bam e. Kumna ai thu ana tuna pui khat ai. Meic guayna ta gay liangmei kalan. Azanc rui sa da ngam lak kai sei ha. Doctor na flower pot ni gamla ni ka. Kumna asei he azanc peyna ti sa kai da ngam khe. Kumna ke short khou salou ni. Gayhiamliu Gangmei, I'm from Sibilong, permanent address tei kumna. Short khou Hiam Gangmei twna kaw e. Meic ram meic guayna na katuang katuang department zanc sa mei ke ai thu all rounder de. Ai single de. Ai Burari present swna ho, ai taw Burari khou bam e, Kapil Hospital, private hospital khou ai taw taw bam e. Thungku hei meic guayna ta. Meic gayna gaymei kalan. Thungku e pey e neihla e, masei guayna ta zauc how lana dungc kaduayna masei guayna introduce swna khou na bammei ganv khou zialou masei guayna ganv kariu bam daina thungku e. Kumna asei anu guay lu suanmei ganv khou tina salou ni e. Anu guay ra swna suan sui hak kan the na, folder kan how ka hak na kasiam. Music book, music kan danda hak na kasiamlou tiki ni. Asei ha, ori ta pat parap si. Bai mak the. Music ta sak hei tu tu ni. Hek dat khang ni ha pa. Ni, suna suan. Si ka ni the kuaklou di de. Na, azanc ruina Helen Kapmei sa e, kumna, hei, apa ama ruina baptism tuang zanc khou hei kawlou e, kummei tiki, apa ama rui kaw damei ruina, kuakloumei zanc kaw mak lakina ata, thay plu kaw tu kua, thaymei kaw tu kua ni, ku kaw tumei kumna. Taanv bam tu ruina, taanv bam tu alei zat ram gay luai tuang the. Hello kawmei na. Helen kawmei na. Salman Khan mother kawmei na. Lu kuang. Kummei ki chuzaeng ka ata. Madam Cool. Sa thuan tuang ni phulou ka the. Zan rui Helen Kapmei kaw e, na ai ha, Sakanluangmei e. Anu guay Sakanluang ha part 4 phau na e. Part 1 ruina kapi rui liang the the, kumna part 2 ruina Tukul ru khou, kumna part 3 ta ruina Tukul e, kumna part 4 ta pra ai part 4 mei e. Noney ding khou ni, between Tukul and Noney dam khou ta. Khou ta, rey khou thu, gap tuang pham chulou tu tho. Masei guay rui gap pham, gap pham kaw e sai. Ataw tumei ta kaw tu mat khap mat the. Ataw tu Namduanzek kaw sai. Namduanzek na the kumna. Ai Government Hospital khou taanv bam e, emergency khou ni. Na, ai ha single khang rou the. Na, nai nai the. Kai kalan. Guayna thuanriu da re, aleng khe. Ai azan na Hana Gangmei the. Ai kin marriage sw the, ana kanei nai the. Khat ruina 9 years plus the, khat ruina 3 and half khou tatna bam the. Akaipu hei Naga Regiment khou tatna bam e. Atuang department ruina ANC and immunization khou ai bam e. Alau nunc pukapmei khatni naphungmei pui nunc ta ni deal swmei khou ai bam the. Kana thow kamei phung ta datna bammei nunc ni nai the. Thayna bam de tiki katuang katuang department khou na deal sw tina ni Delhi khou bammei thu. Thay tang makmei ni, thay bam khwan de ki thay tang. Thaylou ta ni nimei nai bam pu thei ni atuang health khou rui ni laalou nuh e. Ta, pu kummei, government hospital khou taanmei ta pu ni kagaymei phang e. Kumna, aniu tuang church khou rui thu, mansei nunc, kum thaymei lang thu pu laganglou o, sana pu tiilou. Kana ai rui ni khalou nu nuhmei thu khalouna bam e, kumna thow kummei, aniu tuang relatives kummei Delhi khou bam nina, kummei tuang thay makmei ni mansei ta ban bam e, kumna thaylou ni nimei nunc nai the ni, sa kadai kadailou khang aniu thui salou the, thuanc ku the. Guayna gaymei kalan. Azan lana, azin Pamei kau, ai Fatehnagar khou bam e, ai taanmei na GB Pant department khou ai na CTPS khou taanmei, any heart operation bam, any problem nai tini kum ai kum contact nai ram ai kum kum khou help sw mei de. Ai kan married the, na sa kagamei khat nai. Thank you. Mei guay ni taw gaymei tha. Azan Liliu Damei kau e, ai hei Mahavi Kaidong khou rui the, taw Artemis Hospital khou, OT recovery department khou taanv khou tuang the. Ai single di e. Guayna ta gaymei kalan. Single tuang topic peyna interesting sw bam kum e. Ai ni single di he. Azat ruina Ganggaina Thaymei, ai ni Khoupum Lubanglongmei the. Apa ta tu Thaymei ni nai bam e, apu zanc ruina Chuzaenglung Thaymei tu e. Ai ken Artemis Hospital khou taanv bam e, Gurgaon khou, pediatric tuang ICU khou ni, cardiac ICU khou kumna taanv bam e. Guayna ta gaymei kalan. Azat ruina Marei Gangmei the, kumna ai ruina Kaimei village thangc ruina the, Tamenglong district khou, kumna ai taw bamna bam tu Munirka khou bamna bam e. Hei kumna ai taw taanna bammei ruina Defence Colony khou hair khatni skin tuang clinic khou bamna bam e. Lun gay nimei guay ruina contact swlou nu e, kumna. Thow thow cho ge naimei nai the, kumna contact swlou nu e, contact swlou. Thank you. Azat rui thu Chunthuiliuna kau e, kum ki ai gangmei ni kazat gay na ni, kum ai rui specify swna, Kamang Gangmei na atuang zanc hu tiilou tim thu atuang work colleagues guay ruina Kamang Kamang na kum. Ata phu the Chunthui tei thay tum ge, kum Kamang sa ti thay na. Ai taw taanv bammei ruina ti AIIMS private ward khou taanmei Jiribam mi taw, president hei, ai katuang ni se ai hei, single de. Ai, azan ruina Marina twna kauna e. Aniu Ruangmei zanc ruina Zanpuiliu Kaikhwang ruina Dangmei. Ai rui taanv bammei ruina taw mei, trauma center ni TC5 ward taanv mei, neurosurgery khou. Na, atuang Kailuang zanc ruina taw sang khou e. Single de. Azanc rui Namsurai Kamei kaw e. Kumna ai Max Hospital, Shalimar Bagh khou Neuro Department OT theatre khou tana bam e. Single de. Single guay tina nui rim rimlou o. Gaymei kalan. Azanc rui na Percy Kamei kaw e, na kai Rongmei zanc rui na Gayliu Kamei. Ai hei original khou Tumta khou rui e, asei aniu tuang chief guest, Apulau swmei, ai hei kasai pung na the, Apulau thuak the, kummei hei kumna taw taw swna thu akai family hei Namching ganv khou New Keithelmanbi sana khou tei akai family lungc bam e. Kumna taw taw ai bammei Sector 52 Gurgaon khou ai bam e. Kumna ai atuang specific department mak ge, because I'm into administration and operation. Nursing thu luailou the ki ai more into operations kum twna all rounder swna bam e. Kumna any, like, Delhi NCR biak khou, Gurgaon biak khou, help kage nai the, atuang contact swlou ni e. Kumna any, like, Medanta, Artemis, because I have worked there, so anybody who wants help from me, I can do that for them. And I'm single. Bye. Gari ta kaimei kalan. Azanc Regina Kamei kaw e, taw thu Panmei pui di the. Ai Loktak Project twmei e, ai taw taanv bammei hei Safdarjung Hospital, Burn and Plastic ICU khou taanv bam e. Azanc rui na Angela Kamei kaw e, ai rui na taw taanv bammei hei PLK Max khou taanv bam e. Kumna ai rui na Tupul khou e, kumna currently single di e. Abi patu. Hei line pan e. Hello. Hello everyone. Azanc rui na Rihanna Kamei kaw e. Kaganv kasa thu azanc confusion sw e, hospital khou doctor nunc na. Rihanna samei khou Rihanna nang singer cho sa. Kasa na Mundan sa na Mundan samei tabui cho samei ai thaymei na first time khou thu. Tazumei na kum locality mei na nang Mundan sa, Mundan samei tabui cho sa. Muslim mei cho sai na kanui hei china how ta ni. Wise ruk ta kanui always hei china ran kum sa tu Rihanna, Rihanna sa ni. Azanc R khou de Rihanna Kamei Manipur khou de kum sa sa tu ni. Okay, presently I Chacha Nehru rui, Chacha Nehru Hospital, tabui NRC department khou taw presently sw bam e, na nunc malnutrition nunc ta. Hei ta dealing sw bam e ta, ai ke counselling sw e, patient nunc ta. Hou pa locality UP na thu gangmei, Bihar na thu gangmei mothers nunc ta counselling swmei as mpeyna, mpeyna thu sa tu. Convince sw mpeyna le lai sam tu, sometimes kana nunc tu. First baby ke girl sw, second baby ke sw thei ta mother in law support sw ma, kaganv support sw ma kum sw na kanui thu, tuna pui na nunc ta mpeyna means like, respect swmei na gamei nunc ta priority tiimei tu. Kum sw kang ta ai na mother in law nunc tei kaw gang ai na Mata Rani sa ra di na kanui tu. Hei nunc ta kaw gang kanui kini convince sw gang, counselling sw gang fathers kanui ni karup ni ke tham tu kapui na sa na nuh ma ding cho. Na ta means, malnutrition khou rui, mean like healthy baby, healthy child swmei sai tei family zam responsibility di na. Kumna tu fathers ke, mother in law, father in law ke na ta hei tidai thaumei sai tei. Kum swna zumna ta family support mui e, kum sa ta na kanui mpeyna nei lai na ni. Okay, sometime breastfeeding swmei gang khou kanui hei 6 month tang thei swmei gang kanui always nai kumna nap ganv ki tumei za tu kum mi thaumei kum sw ni. Kum swna, azam hei, azam experience sa kaimei ta daban ba sw te ai means ai hei hu de ken, infection control ke talou na ni, biomedical waste infection nanui hospital sw gei kum ke khou ti ken. Swmei gang doctor, thaymei staff nurse an educated sw sin. Mpeyna means cooperation tiimei kanui tu. Sam tu kaning kaning kum swmei za tu ni uneducated kum sw na. Kum swna gang ta means it's a hard time sa I face it tha. But still, ai na ma'am ta sa e, ai anui ta microbiologist ni, hei zam under khou taanc ma'am penalty tii khou kanui ta ni something, hei legal code zam file ke nai e, kanui khat si cooperate chumei needles ti injury peyna phang e, kum masei ke infection peyna spread chu puni kumna thu. Kum anui kum discuss sw sw na, but kum anui MS na other kum training tii dana ai kum taw IYFC khou taanc bam e. Ai Imphal khou thang, Namthanlong Muchi, ai khou twmei e kum ki, but I married to South Indian, Kerala mei ni. Kum swna, azam junior nunc, friend nunc, nang ki gam na nuhmei kum sa na ni, tham ta nang tazongmei ong katung ta South Indian mei. Akai Rongmei ta support sw dai sim ta, but I always support. Sam ta, akai zam community ta zen tan tan ni na, always ai gang tan tan de. Thank you. Mei guay ta guay kalon. Azan rui na Elizabeth Pamei, kumna ai Tamenglong District, Dailong Village khou rui e. Kumna tei ha ai Guru Tegh Bahadur Dilshad Garden khou Neurotrauma Department khou bam bam single de. Azan rui atumei kamei kau e, ai Lungkau part 2 thang Rani Ram ni the. Kumna taw Artemis Gurgaon khou medical le surgical tuang ICU khou taanc bam e. Ting si ting thau ta si the, king ngai lang. Na azan rui na PG Roslyn. La ta KG sam ai na PG da thi de. Hei ga gangmei Roslyn na ni. Kumna ai address hei gaymei the. Original sa tu kaluangmei the. Kummei tiki gay thu akai lei manai khou lungc bam tina. Kummei tiki ai rui mi dam rui na Tamenglongmei, Riangluangmei, ward number 10 khou ni. Mi lou e kumna ana lu pui khat nai e. Kumna taw ai Delhi khou kummei tingsaengmei tingkum khatna de Lady Hardinge khou join swmei. Na taw emergency OT khou taanc bam e. Kumna niw kage nai ni kumna contact sw nuh e. Aku the. Azan hei Chinpui Kamson kau e, kumna ai taw presently taanc bam hei Medanta cardiac unit khou taanc bam e. Na ai thu single hamh mak khe, ai thu mi the, ai ni tazangmei kai thu mi the, Himachalesemei kai the. Sina 2 years back ai thu, like, unfortunately, ganv na hikmei cardiac problem naimei zaeng rui ni. As the present now, I'm residing in Gurgaon. Azan Arup rui na, kawmei zanc rui Chungpi kau e. Pupouc rui zianna suiloumei zanc rui na Languang Sumliu Gangmei kau e. Ai hei Kamang Gangmei the. Pupouc rui na Pongringruang khou lungc thau e. Sina ai kathu Nagaland rui na born and brought up sw thau the. Ai hei Andhra khou nursing ta kai e, GNM de. Ta ai pass out swmei rui na 2006 mei the. Experience ni gaymei the. Na ai hei ana athum nai the, tumei kanei gaanvmei khat. Na ai taanv bam rui na IOPS taanv bam e. Na presently work in nephrology ward. Thowkumhmei liver tuang anything, kidney tuang ni kage nai tei kum sa guanglou pu o. Semi government, under government hospital rui. Na ai thu kazuang kazumei nunc tei ni aganv hei sipai sw bammei thei naina, karummei nunc si Assam tei rui tabui tabui rui gamei guay athuk na welcome swna mpeyna help sw bam de na akai zat ding tu ai kasina night duty sin zipna sin ai help sw bam ready sw e. Na tam bammei guay, na ni asei rui first time zauc kai twna Pi Regina kum tu mpeyna kanak e theina kanak the. Na Pi Thiampai, Pi Theilouna mpeyna seniors ni, Alice, alai, saru mak ching ching la, ding dau dam ke, mei mpeyna nai e, theinamei ni, na sei hei, kummei ganv khou, mi nunc guay program organize lou lagi, mei guayna karuna, zauc pa khou, mei guay ta how ka them na, api nunc seniors mei, sponsor pou sa mei, chief guest nunc hei, nunc guay ni, theina hang chance ti mei mpeyna ni lai ru bam sw yam e, twna ai thu kumna lai, na, kagu thang tei thaumei ta, ai thu expect swna, tarina, khuay bam the, Kumna pi nunc senior nunc rui na zingzai chuina zayloumei ta ai kumna hei. Thank you. Receptionist. Guay ta gaymei kalam. Azanc rui na Suaihiamliu Panmei. Tau thu Panmei ni sw tan the. Unfortunately, I'm married. Akai puzanc rui na Angam Kamei sa e, kumna Loktak Project khou ai mi kailou bam the, kumna tau thu ana kanei nai the, tumei khat, gaanvmei khat nai the, kumna tau presently ai tan taanc bammei rui na Doctor Ram Manohar Lohia Hospital khou taanc bam e, medical ICU khou. Kumna guay ta thangc ku the kha khat lun howloumei hei mpeyna neihla e, aniu phone khou tabui khou na kasuna bammei ta sei khat khat zauc pan how riuna mpeyna neihla e, thangc ku khat the guay. Zanc rui na PG Ningguangliu Kaw e, na ai ni Kaloumei the. Na tau tau rui na Dwarka Sector 7 khou bam e, na ai taanc bammei bam rui na Manipal Hospital, Dwarka. Na ai kin single de. Good afternoon, guayna. Azanc rui na Kazanmei Kau e, ai rui na GTB, GB Pant Hospital khou na taanc bam tuang ni. Khou ta cardiac khou, khatni gastro khou, neuro khou, kage tan khou contact swna e ta. Ai ni mi the, ai Tamenglong mi e, katel khou ai tin tiamei the, thangc ku the, guayna la. Mi tu na khang di the, ai la the the tau tu. Azanc rui na Simrui Gangmei, kumna tau thu Pamei Pui sa ni bam e. Na kanei the, na ai AIIMS khou taanc bam e, urology department khou ni. Na OPD basis khou litho room khou bam e, kidney khou, mi the ureter khou tau na mi nunc ta. Na deal swna bam e. AIIMS khou tingkum 15 years tu complete sw the March khou ta. Guay na gaymei na kalan. Nervous ta bai. Azanc rui Gayngamliu Guanmei. Ai originally Dailong village khou re, ai tau swna thu, ai single hou ram mak khe. Ai Loktak Project New Canaan khou mi kai la khe. Ma ai tau tau swna Safdarjung Hospital khou taanc bam e, kumna Emergency Medicine Department khou. Thangc ku e. Azanc rui na Namduan Pamei, RCN, CNBC Hospital khou taanc bam e, pediatric khou, kumna tuang department rui na emergency. Thank you. Zanc ni thay tan ta kiu ai ni salou di ni de. Azanc rui Indrani Riammei. Indrani ta zuangmei zanc ni ni. Hospital gang rap rui. Hei, lun bai, nzanc bai tu sa. Nram Manipurmei zanc tu pronounce sw thaymei ki nzanc tu easy sw di sa. Nupui nupu ta zuangmei sa. Zanc khou rui na maansei mpeyna. Tabui sa khou chu, aniu zanc khou rui na maansei thay ni, kum tina. Christianmei dai, Hindumei dai, mei frequently asked question the. Zanc khou rui ta twmei tu ni, ki ai Rongmei de, single hamh mak khe, mi na, Rongmei khou rui na kian tat thi tu. Poumei kai, poumei kai mi lou na ni. Kummei ki, Rongmei nurses Delhi NCR, guay thu, ai ni Rongmei zei kazauh tiki ai, Rongmei pui, jati baihmei kai mi ta sin thu, Rongmei sw tan tan de. Ni, kum tina Rongmei tuang khou, mpeyna, important role swna ni sw bam e. Maansei guay ta pisa thau thau tina zauc sin zauc sin bammei ke nai khou. Kuaklou o, mei ta. Kumna GTB Hospital, Dilshad Garden khou ni taanc bam e, gynae casualty khou kummei. Aniu tuang bam thu tina outskirt swmei tina Delhi khou e tiki UP border khou timei thu maansei aniu Ruangmei zat thamei thei Manipurmei maansei gaymei thu raumei the kummei tiki kumna nangniw ruina refer swlou nimei private khou treatment ta kai ngam makmei tina underprivileged guay tei thu kumna contact swlouna department thu university tina ni kum department guay thu tang de na thow kummei ka help kage naimei guay kum gang ngam de. Ana kanei tumei kanei nai the. Thank you the mei guay na. Anei kaling thu introduce sw tang si cho tiki meic gayna sw bam tu thu nei sw dat ni tuang ni. Kum tei the. Kumna sa gang e thei anu nurse sw khou stage fear sw naimei the. Ante meiczakmei, katunmei. Tabui sw sai thei anu thu doctor tuang prescription twna zauc ra, injection twna load sw ra, patient ta ti ra ni. Sincere sw sw di dui nu ha. Tiki anu khou mei ta taanna lat samei ha. Kapaeng church ta rau the, sam thu duty ganv tu rui nuh mana ni. Kumna rui ke society ha pa rau the, sam thu hospital khou anu time hei invest sw gay tu khou thu. Hei ta stage fear ta nai tin the, kuaklou thu, sir guay ta ne. Kumna azanc rui Ningthuiliu khou kamei hylou cho tiki, ai ni mi the, akaipu Guanmei the. Kumna ai ni ana khat dai the. Kumna ai taw Artemis Hospital khou ai join sw khou thu program manager, transplant coordinator, atuang job role na counsellor swna, kidney transplant sw tangmei guay ta ai how to take care of post kidney transplant, ai patient ta counselling swna bam tuang e. Kumna atuang Artemis Hospital khou akai ai join swmei ha taw 2 years tang the. Kumna Tamenglongmei Puilau Aringliu kakai transplant sw lana successful kidney transplant swna ta ka the. Kumna taw bammei ruina patient kanei nai e, Guigapou akhatni Api Chun, kumna akhat ruina Nagalandmei kai, kakai Medanta khou transplant swlou ki, kidney fail sw tu taw second transplant khang taw patient kathumh taw line up kanei thu luai the, akhat line up swna bam e. Kumna atuang salou nimei ruina thowkumhmei kidney transplant ramei sai thei any hospital khou treatment kidney na ram mak ge, baihbaihmei tuang khou department gut khou gut re sai tu thu anu ken senior swna, senior swna tai bam tu khou thu anu khang rights nai e, patient ta guide swlou khang. Kumna anu tuang number ni laalou o, kumna contact swlou o, kumna anu tuang help swlou lungmei kam swlou puni. Kumna azanc Chungpi ruina ai ta phek pa kang khou Alice twna sa tu khou kan se kai ruina, hoi, Ningthuiliu tiki Alice twna confuse sw bammei ni nai bang e. Kumna hospital khou thu atuang pet name Alice kauna twna e. Kumna azanc kai khou ruina apei apui ta puanmei rui phuakloumei e, Ningthuiliu samei ha. Zanc ha peyna meaning sw e, ai kakhatmei guay, ai rui sw nimei guay ni kum thungc de. Ravguangc sw zanc paan khou rui first khou ai ni rav ta lou ni e. Kumna ai kakhatmei ni swrap swrap tuang. Kum thu apui ruina, alau ruina ai ta azanc khat ti de, kaning zanc twna ni. Apui rui ai ta kaning zanc kani, ai ning ningmei na sw ti ta, ai ning twna na sw ta kaning zanc thana. Api taw hei Doctor Lily kai, api nunc tiken ama kai nunc thuak tu thu, anu rei ka ni ruina mingle sw thau e na, api nunc ruina tabui sw ne zanc na di, kinggaymei nai lana ni kaning zanc kau bam ama ta phut bammei na alau bang khou. Kum zak ama ruina ta kaning zanc, kaning zanc kau ta ai ni apui rui ta zianna kau ta ai ni mei zanc zian ta thine ta ba. Kaning zanc hei ni zian ha ta thina kau ra khou. Akaipu taw ni ganv suangmei khalou thu sa twna ni, niamhmei lungcguanmei kumna kamei phau se. Ai ta kaning zanc, kaning zanc de kau bammei. Kumna mei hei apui rui kauloumei zanc e. Kumna ai sa ning thu Ningthuiliu, kumna pet name ruina Alice, kumna kaning zanc azanc hei nai the. Kumna salou namei thu hei the. Thangc ku the, aniu nurse guay sa chuina saloumei khang ta peyna thangc ku e, kumna katuang katuang experience share sw dat pui ganv ki nai puni khou ta, zanc khou ha, senior nunc guay zanc hylou tu the, kum sini kamei kapey rui share swlou ni mak guay ta kum zam dana salou dat nuh e. Kumna aniu next mathang khou ta kai ta ru kho. Kumna taw thu speech from our chief guest, kumna swkhang swmei Achai Lucas L Kamsuan, aniu khang kage nai nuhmei, mei tuang program khang kangtangclouna nang rui katiulou nimei, aniu tuang future khang kage naimei ta, aniu tuang oja rui na aniu khang katiulou nimei ta aniu ta kaganv laalou nuh the. Sapang sapou, Phungmei, Guest of Honour Pou Libby Thaymei, Special Invitees Reverend Doctor Kamthui Panmei, Pastor PCD, Pou Juda Pamei, Pastor RCFD, Doctor Meizunlung Dangmei, Pou Gainimei Panmei, Deputy Legislative Council, aniu nursing tuang organisation khou lung bammei, ani asei tuang guang tin bammei khou convener swloumei, Sister Lu Neila Mary Alex, function tuang secretary Lu Regina Gangmei, member kaguayna, ani invitees, reyliangmei khou neihlamei kalang biak khang ruina riu e. Kumna asei tuang Reymei Ruangmei Nurses Delhi NCR Get Together 2024 hei mpeyna memorable swmei, important swmei tingmik akhat re twna laalou e. Theme gay kamei United in Compassion, Empowered by Care. Hei tuang theme bang khou aniu guay kaganv tin kamei azu rey palou lana, mpeyna effort tii lana, hei tuang tingmik gaymei tuang program dinpalou kamei khang conveners khatni kaniw committee kaguayna ta reyliangmei khou daina thungc ku e. Kumna aniu tuang nurse tuang role guay thu aniu ruina thay bam the. Taanvna bammei nangniw guay ni thay suina thay bam tuang the. Tiki aniu kummei benefits laa tuna na bammei, aniu special invitees kummei, aniu khang thaylou nimei aniu rana kathuic pi la ti themei ha, nangniw khou chamlou thuy khang mak khe. Twbi zaeng khou rei tiki nangniw hei fully qualified health care professionals guay ti the. Nangniw kazauh mak khou training kage naimei guay tei phang kan the. Mental, intellectual, how da ruina tabui attitudinal training kaguayna phang kan the. Kummei ki asei aniu guay guang tin bammei the lana kumna share sw zauhlou nimei thu, aniu tuang maansei akhat swmei tuang panty khou asei kadai swna developing stage kummei the, post industrial age, IT age. Taw taw aniu kin khou hei aniu tuang maansei swmei tuang panty kahow ra mei ganv khou ruina, maansei swna pan makmei ganv khou ruina maansei tuang panty kapui swmei bung lungc khou kahowmei khou tei ruina nurse tuang role aniu panty khou nai. Nurse tuang contribution aniu guay khou lamna nuh makmei tuang stage guang the mei ganv khou tei ruina. Kumna maansei swna pat datmei ganv khou kaikhunmei guay ruina neihla celebrate swmei khou tei nurses nunc tuang guay tuang role daina nai e. Kumna lungcsaeng lungcdaina tingkum phay bu lungc bam datmei ganv khou, duina na sa khou, aniu ruina kandih patlouna tat nimei ganv khou tini nurses tuang care, concern aniu khang nai. Kumna taw baihbaihmei tuang developed countries khou khou kaikhun khou maansei akhat mak bu khou ringc bam dumei, kaikhun maansei guay ruina takumna zaengsimei ha ariu nina cho, the process of grieving hei khang ni nurses nunc guay rui counselling tii bam e. Grieving is part of life. Grieving is the other side of rejoicing. As we should rejoice properly, we should also grieve properly. Kum tina mei khou tini, neihlamei khou role lamei kumna, aniu zaengsimei gam ni, aniu tuang panty khou, nurses nunc tuang role nai e twmei ta salou ni e. Kumna aniu guay ningtowlou dat khou, nurses guay rui na health doctors le, babaihmei health workers nunc le kariu lana, aniu pum sunu kai pwkhou, khatni kabu kabaeng kai pwkhou, aniu khang care swlou e, tigay zay khang swlou e. Kumna aniu gay kan tan bammei nunc ta ni, gay kan tanna bam khang, nurses nunc tuang role nai e. Taw saengthau de thamei tuang kandih khou thu family nurses nai e, family legal adviser nai kumna, family chartered accountant nai kumna, family doctors nai e, mi family investment experts advice nai e, family counsellor nauna nai e, mei ti kumna nurses ni mpeyna daihmei tuang role tri e. Aniu layman nunc khang nurses tuang service tu avail sw tiki, takum chang kan sa kaniw khou, tabui tuang philosophy guide sw bo, kaniw tuang tabui responsibility nai bo twmei kati na kathai kariu khou. Aniu maansei pum gaymei twmei ganv khou, gaymei tuang sign nai e, vital signs tu e. Heartbeat azu bo, BP azu tat bo, sugar level azu bo, sarinmei tuang checks sw nimei tuang points azu nai e. Mei tei kai bo, ku hian bo, acceptable range khou bam bo. Akhatni hei tei aniu khang ta kai bo khou, gaylang bo khou, tabui tuang aniu khang medication intervention tabui kage nai bo. Kabu kabaeng kai bo khou tukumna sw zam duam puni, tukumna care sw puni. Kumna overall patient care, khatni pu baeng naw bammei khang titu tizangmei, hei e nurses tuang responsibility e. Kumna hei tei aniu guay ni kumna thay bam de. Kaniw tuang qualities pang khou, nurses nunc guay hei qualities gayna nai e. Aniu thay bam ni nuh e, thay bam ni nuh e. Ke kadai swmei ru hei qualities hei kumna kaniw khou phungna bammei the twna kumna sa e. Reyliangmei khou, cura personalis, Latin khou sa bu khou. Mei hei English khou sa e, care for the person, mind, body and spirit. Hei reyliangmei tuang quality the, nurses nunc guay rui na. Phung bammei, nai bammei twmei thu, maansei akhat tuang total care hei kaniw khou nai e. Kaneimei khou kaniw hei mpeyna tanc bammei leader e tw e, courageous leaders, bui zaeng khou rey ta ke. Taw tuang healthcare la nimei ganv khou hei mpeyna fast pace moving, emotionally highly charged swmei tuang environment azu nurses guay rui na thengna bam e. Emergency khou rey kakai tuang the only son, the only bread earner, the only mei tuang category khou fulfill sw rey kamei maansei azu hei kaniw healthcare khang kammei ganv khou, they demand special, very, very special attention from the nurse. Emotionally charged high swmei environment ta mei ta ariu ngammei tuang nurses, healthcare nunc e kaniw e, they are courageous leader twna sa e. Third, kaniw tuang qualities e, they advocate for the vulnerable. Lungcsimei, kapumc swan kamei, tingkum khou gay kamei, kandih patlouna tat nimei nunc, kummei ta karana tingthang lam makmei, karana lat san lam makmei, karana kalung lam makmei maansei vulnerable swmei tei nurses nunc rui na advocate sw e, kaniw phaan tei kanlou e. Kaneimei khou, nurses are critical thinkers. Critical thinkers swmei thu, namei ta zauc bam khou katinna, kaniw tuang vital signs khou katinna change sw gammei ta, mei tei daihmei tuang, kaniw tuang function, katuang deeper level, tip of the iceberg twmei kumna iceberg sw tu khou katinna how tu kabahmei tei sarinmei daihmei gut nai na. Mei tei kumna mei tuang symbol hei patient rui na exhibit sw e sa ti thu, hei kummei swmei nuhmei kakhou nai ni khang e. Mei tei thay patnimei tuang mindset ta mpeyna critical thinker khat the. Number pangu khou, nurses are champions of social justice. Champions of social justice twmei ta how tei kala dau sa kamei tei kumna, akai society kasai khou counselling dimei ganv khou accept sw makmei kummei. Tumei na puan di thei, gaymei na masuang ta hei e, twmei tuang mindset naimei ni ta tei. Mei khou tei social justice phungc gang nimei tuang champion. Tumei kadu, gaymei kadu, kaniw race, masei ngangmei kandu, mumei kandiu, nuaimei kandiu, kang kandiu, kau kandiu, kahiam na kandiu. Kamei rui na ningmei rav ta tei lwm kandiu, rav ta lwm mak kani kandiu. Mei guay khang hei, pum tuang well-being phungc gang khang twna fight sw bammei champion hei nurses guay the. Charuk swmei khou, nurses are hard working. Tui zaeng khou rui ke kaniw tuang timing hei kasai nunc tu 12 hours, 13 hours emergency situation khou substitute gang mak san handover sw ding mana tang kei bammei ni nai. Zingbangc chaeng ti ta ni, early morning ti ta ni, tingru bam sini kaniw tuang duty nai ni. Hard working makmei thu nurse suina sw ngam lak e twmei aniw rui kumna laatowmei nai. Kumna nurse na bammei guay thu, by default setting, they are hard workers. Number seven, nurses are lifelong learners. Ai rui na nursing course luai the, kumna hei tuang department khou talou thena kaniw hei taanv mak ge. Sam tat tat bam khang nai bammei career akhat rui nursing hei. Changing technologies, medicine huang gang e, treatment pattern huang gang e, combination, permutation huang gang e. Kum gangmei ganv khou nurses guay tuang mindset a, they are always open to learning, lifelong learners. Number tasatmei khou, nurses are clear communicators. Patient le, patient khou kaikhunmei maansei kaguay, kum ethei doctors kanei kak khou communicating link hei, communication link hei nurses e. Doctors nunc guay kaina zauc bam ti tu thay bam tram mak ge, se khou thu zauc bam e ke tabui symptoms nai bo, dula ni tu kum bo, katuang reaction asei tu kum bo. Mei tei nurses rui dula ni tu kum katuang e, asei kum katuang e samei communication link. Doctor hei pu kum tu tu e, kumna tu nin de. Kum ki tei, na kai kakummei nunc hei nam kam kum swlou e tu e, kum hei kum swlou mak ge tu e, twmei communication ta. Mi tei nurses communication sw bammei tuang the. Therefore, definitely, they are good communicators and it is part of their duty. Number sakumei khou, kaniw tuang qualities hei adaptability. Tui zaeng khou rui tiki, kathai khat ni tei kumna hospital ward hei rimmei ganv nai puni. Kathai khat ni tei, srinmei, maansei gangmei, tanmei, puasei guay, literally things flying around. Pressure kaina gangmei ganv nai puni, relaxmei ganv nai puni, mei ganv khou tei adapt sw thay khang. Tau aniu open ni sa kan ning e. We are good singers. Ni, we also learn, we also know how to dance. And khou kummei tu ai na ban song ta dan ni de na ta kan e. Ni. It's wonderful. Multitasking, good, possessing good quality of adaptability. Kumna rumei khou, akhang swna, this is very important in my life. Qualities khou e. Nurses are passionate about nursing. They love the job and they are passionate about it. Aniu hei taanv hei, taanv suina taanv bammei, taanv guayna khou ta aniu tuang passion involve e. Not only rational. Passion thu heart khou rui gang tuang de, brain khou rui gang tuang de. Compassion thu bammei brain khou rui gang tuang de, heart khou rui gang tuang de. Serving from the heart. Kumna hei tuang qualities tei ru tei nurses nunc khou naimei ta, akhang swna thu, maansei kaguayna khou nai nina de twna kumna la. And it is a bound duty akhang swna ni hei guay ha ai ni kumna kathay lana lang ngam khang. Ni kumna king bammei guay ni kumna kathayna lang ngam khang karam khou mei tuang share sw ni the. Kumna how e kaniw tuang rights ni nai de tu nurses tuang. Mei hei share sw twmei the nuh lak e. What is their right? Kaniw khou medication le, medication kaniw doctors nunc rui diagnose lana pu, pharmacist nunc rui kasiam gangmei pu, patient khou tikei mak khou area of errors mei khou ta gap tinai nimei khou ta, mei tei nurses rui na bridge sw puni. It's very, very important rights. Khoutei kaniw tabui sw bo tiki, reyliangmei khou right patient, kaniw khou tithaylou khang nai, hei, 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 this is the patient. Hei tei kaniw thay khang. The nurses should be told which is the right patient. Ni, hei tei kaniw thay khang right the. Tabui tuang drugs ti tu ni bo twmei tei doctors nunc hi sui ni hilou khang kage nai the. Hei tei kaniw tuang right the thay khang. Doctor nunc rui na tiiloumei tuang drugs ta, it should be the right drug twmei tei nurses nunc rui na thay puni. Right dosage, mei drugs tei tabui tuang dose khou tii puni. Right time, tabui ganv khou. Right route, guli twna titu ni ni, skin khou tei ni ni, pu khou kan ni ni, hei tei nurses khou tithayloumei tei nurses rui na ipa sw mak khou, it is their right to know, right to refuse, right knowledge, right question, right advice, right response and outcome. Mei tuang right sa nurses nunc guay rui na demands na kaniw khou, aniu guay hei tithaylou ni nei samei hei kaniw khou nai e twmei tuang right sa kumna sa sw sa bammei tuang the. Kumna aniu taw medicine khatni healthcare, just like any other industry, just like any other function or activity of human beings, ethical aspect nai, non-ethical aspect nai. Mei hei nursing na khou, healthcare na khou tuang na khou e, aniu bureaucracy khou ni nai e. Section kaguayna khou aniu society khou nai bam e. Kumna how tei aniu rui ni ethical practice nai khang kage nai tei tuang e. Samna taw sa bam the corruption, bhrashtachar, corruption free ni, ethical, what is right, what is good, what is justifiable. Kumna mpeyna serious bam kum the ai joke khat salou ne. Mei tei ethical sw makmei tuang khou joke e. Patient akhat hei hospital khou bam saeng si za the se. Khuitei nurse pang hei kakhang khou ni seva sw sui hakna la bam za ke nurse hei, nurse nunc guay hei kalun ta how gay gay ti pi za de. Ni hei ni pang khou, ni Rongmei pang khou ni nurse hei kalun how gay gay na. Mei tei kumna hei tuang hospital khou ni nurse guay hei kalun how gay ti pi za de. Kalun how gaymei pang ta ganv khat hei kumna how gay now hei ti pi za the se. Heipui ta dei doctor hei patient na sa tina, Nurse, you have stolen my heart. Kumna sa ke hei nurse ha, kalun na how gaymei na hamna kamei hei mpeyna ethically true sw pi za din se. Kumna katuang hospital khou ti thu tina ethical gaymei twna, No, it was not your heart, it was your kidney. Kumna mei tei sa ta unethical practice rui pe ta the. Kumna aniu right knowledge na rama, aniu ta bammei tuang kaguayna tuang line khou hei, including me, khatni nurses, khatni baihmei tuang profession khou ta bammei guay ni de the. Right knowledge thu kage nai the. Mei tei thu paeng twmei rui ni aniu khang tiilou bam the. Sam tina ni nai nimei tuang sources nai gay the. Tiki mei ru khou ta aniu rui na add swlou nimei right mindset plus right heart set. Right knowledge plus right mindset plus right heart set. Mei kathumh combine sw kan khou, aniu rui taanmei tuang taanv kaguayna khou khatni aniu tuang profession khou mpeyna passionate ta ngam e. Mei kumna sa tau lou e. Kumna mei kathumh hei aniu khou nai di the. Service to human beings, is service to God, service to our Creator. Mei tuang sets kathumh, knowledge set, mindset, heart set kathumh tei, if they are in the right place, then service to humanity means service to God. Share sw nimei tuang the. Kumna aniu Ruangmei tuang Nurses Forum hei, Delhi and NCR hei, mei hei, nangniw pang khou peyna, karam lana, thow kummei tuang dreams azu, maansei azu tuang dreams kumna fulfill mei platform the twmei kumna kinglou e. Hei tuang forum ruina, sarai sarai individual khang na ram mak na, khatni patient le, kaniw patient families nunc khang na ram mak na, nurses sw bammei guay khang ni, nangniw tuang collective benefits khang, career related plus non-career related khou nangniw khang, stakeholders part 1 the nangniw rui, patient nunc ruina part 2 pun the, patient tuang relations nunc ta part 3 pun the. Kumna nangniw ni nangniw khang, nangniw own well-being lan ta ke nai, kamei kumna share sw ni. Heaven help those who help themselves. Love others as you love yourself. Karana kata zian makmei rui thu, meic baanv ta zian khang thu ge. Karana kata care sw makmei rui thu, maansei ga khat ta care sw khang thu ge. Kumna, mei tuang forum kena, aniu nurses Ruangmei tuang Delhi NCR khou bammei nunc nina, reymei khou, nangniw khang ni kumna care sw kari o, within yourselves. Then, aniu charity begins at home twmei nai ding so. Charity begins at home na full stop lou the suai e na. It is not like that. Charity begins at home, semicolon, but it doesn't end there twmei na ni. Khou end sw the suai tuang ni. And you should continue from there. Kumna, nangniw guay khatni executive nunc guay ta, mpeyna, neihlamei khatni thuanc kumei, sa riumei tuang e. Kumna akai khang swna thu, atuang family khang swna thu, thow kummei thay makmei nunc khang, ai Delhi khou thu tingsaeng si khou bam the, ai ni group khou thu single swna gut tuang de. 1989 khou single swna gulou ke, 2002 khou thu ai double sw kan the. Ai akaipui se, Stella Gangmei. Kamei hei, kamang Gangmei ni di the, pheyga Gangmei ni di the, kumna pulap di the kamei ha. Kumna, twna pui kanei ni nai hei, akai khou, khat rui first year sociology honours sa bam e, khat rui na second, 12 class science la bam e. Kumna akai kaithumh khou thu nurses tuang blessing hei, service hei, la thaeng na kumna la gang rap di the. Allow sw bam khou hei ana nei di. Any complication, vaccination, ganvthau pui di tina sasimei na, kumna kasan bung thuam phou gang, kakha thuam phou gang ni, kumna phungc kara ma, Sister Kuliang tuang hospital hei, Chacha Nehru khou tei, top priority khou line kaniw ding bammei ta ta e. First class, first service, kumna ariu, kumna la guang e. Vaccination si kailou ta the. Si ta zian ni, kahiu ta si kailou ta. Anti-rabies kumna charynmei ram kap kap kei tang the kumna. Hei tang ta khou akaipui kena personal challenge daihmei khat kamei riulou e si. Fibrosis dai hakna khou develop swna. Kamei rui na hakna khou tei RML khou kaina treatment tei kumna operation sw kai the. Khou tei kamei rui na six stars category tiilou e, maansei nurse charuk naina. Six stars. Ni five, four, five star above di the na si. Khou tei Sister Neila the, Monica the, Sister Regina the, Sister Chani, hei Sani Kamei kakaipui e, mei Poumei sa tuang e. Hei RML khou bammei guay the a, Sister Rosa the, khatni Christina, amau the, Channa, kaipui the, kamei ni nursing guay the, taanv thu kum mak ge kamei ni. Hei, kanei kalamei twmei ta the, mana bam khou full fledged service kaniw kumna katilou the. Hei six star nurses guay the ni. Kumna Hei alau swna, gasan nunc khatni kaikhunc tuang requirement nai bam khou, Sister Teresa Kamei, JP Pai khou bammei tini, kamei ni katuang support kaina kumna phang gang e. Doctor Lily Kamei, kamei hei East Delhi khou bam khou, galau ni ta kumna zauna kaniw service kumna laa guang bammei tuang the. Kum ti tuang thu, nurses tuang importance, doctor tuang importance, healthcare tuang importance hei kumna kaikhunc khou laa tow gang ti tuang thu kumna thay bu guang e. Khou tei ai atuang posting ni Ministry of Health khou 2002 khou 2009 khou kumna phunglou e. CDSCO, Central Drug Control Organization bammei khou ta, khou tei head swmei thu DCGI, Drug Controller General India twmei head sw e. Kaniw ganv padeih thei ai mathang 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 khou taanc kailou e. DCGI padeih thei kumna taanc chamlou e, direct communication khou. Kumna health tuang industry, pharma industry, clinical trials, khou ta ruina taw, tu sa khou, standard, pharmacology, kummei the fake drugs, substandard drugs, kaniw tuang act kaniw guay kumna exposure ni kaina kumna laatowna deeper in-depth knowledge kumna ai ha laatowlou e. Kumna hei asei tuang function organize bammei hei mpeyna neihlamei e, akhang swna thu. Kumna kai kaikhunc khang khatni aniw Ruangmei nurses masing hei gayhakna Delhi NCR khou bam bammei hei howloumei ganv khou kumna mpeyna ni kumna meic zaeng gay e, kumna mpeyna ni neihla e. Kumna gang da nimei kaganv azuh khou thu aniw khang healthcare kage naimei hei rey khou ni siu hakna phungc gang e the, hei ti khang sung siu mei dat puni the, better quality laa tow puni the. Mei kumna lwm gay the, awareness aniw spread sw khang kage nai the. Kumna hei pi tuang program khou ata chief guest khang kawloumei khatni daina thungc ku the, convener khatni function secretary khou. Kumna hei mpeyna neihlamei tuang event akhat e twna kumna hei kumna laa the. Kumna hei pi tuang organization tuang members kaguayna khou present and also the future members kaniw guay khou ai mpeyna neihlamei, neihla zaeng gaymei, lungsammei, khat le khat ta kha gaymei tuang khou pianmei khatni khat le khat ta kha gay dat khang gay kamei tuang forum akhat khatni naw numei azuh kai biak thanei gutmei kaguayna khang ni mpeyna neihla neihlana khaloumei tuang baan khatni forum akhat sw kaniw khang hei ta ai huay samei tuang the. Tiilou bammei tuang theme hei kasang sang a, in reality khou every moment, every day of the organization, united in compassion, empowered by care twmei hei not only a theme, but a living theme, an active theme, an experiencing theme akhat sw lou diu twmei kumna ai huaylou ni the. Kumna abiak thangc ruina, a token of appreciation khat thu khalou ni hak e ke, niw ningmei tuang bank khou thu, ningmei tuang zu thu khalou ngam mak khe. Ke kaikhunc biak thangc ruina, asei tuang kamung khatni nangniw rui raengc thau bammei tuang organization khang neihlamei swna pa sing sui ne tiilou ni e. Kumna, mi tuang chairman, president pui de guanglou tho. Hei, theka sui pui ni guanglou o. Handover sw lou kan. Thungc ku the, thungc ku the, ai salou nimei ni how ring alou puni the. Ni guay tuang chief guest ruina, lat sa gaymei, king gay e ni, king gay da. Aniu nurses guay de tiki hospital khou taanna, taanna, rights kaguay, ni qualities kaguay, mu ngam gay kai khwan ai sin mu thina. Injection kau tu hei tua. Hei theoretical kai da khou tu mu dat tu. Ni kummei ni. Kumna aniu tuang chief guest ruina sa suina, aniu khang suang, nurses guay khang suang, points, qualities, rights. Kamei rui na kathayna aniu khang tii nrianlou datmei ta daina thuanc ku e. Na meic guayna taw first session hei luaimei di the. Nap da kei tha. Zau tari bo. Ni, aniu tuang tradition lou tu. Zau a huan pat tho. Te. Aniu guay nang thu sei cha ni hamh mak khe, tiki tingthay duina kasiamhlou bam e, meic guayna break ni thow kummei, washroom tat nimei, ni, you can stretch out ni. Tina tat kalumlouna 10 minutes break hei kumna mansei kaguayna khang free sw ta the. Second session khou kummei khou, you can stretch your body, you can dance, you can sing. It's all free.